তুমি ক'ৰ পৰা চলাই আহিছা এতিয়া? মই এইটো কহিমাৰ পৰা আহিছোঁ। কহিমাৰ পৰা আহিছা? পুৰা খাই আহিছা ন? কি খাই আহিছোঁ? কি খাইছা? কি খাই ইমান স্পীডত কিয় চলাইছা নহ'লে? মই এই, ইয়াক ৰখাওক, ইয়াক ৰখাওক, বহুত ৰাস্তা। এনেকে ভাবিলো। কি নাম তোমাৰ? আনিছুৰ ইছলাম। ড্ৰাইভিং লাইচেন্স আছে নে তোমাৰ? আছে, আছে, আছে। তুমি ক'ৰ পৰা চলাই আহিছা এতিয়া? মই এইটো কহিমাৰ পৰা আহিছোঁ। কহিমাৰ পৰা আহিছা? পুৰা খাই আহিছা ন? কি খাই আহিছোঁ? কি খাইছা? কি খাই ইমান স্পীডত কিয় চলাইছা নহ'লে? মই ছিগনেচাৰ খাইছোঁ। মানে মোক ঘৰত যাব লাগে, সেইকাৰণেতো। এইখন গাড়ী চাওক, AS19A6455, এইখন গাড়ী ইমান স্পীডত আহিছে আৰু থানা, পুলিচ আৰক্ষীয়ে ৰখাব বিচাৰিছে, তথাপিও ৰখা নাই। কিয় চাওক, মোৰ তাত ভিডিঅ' আছে, তোমাৰ পুৰা ভিডিঅ' আছে, মই তোমাক পিছা কৰি আছো, মই মিডিয়াৰ নিচিনাই ল'ৰা। না, মই জানো। তুমি কি খাই আছা মই জানো তো, কি খাই আছা তুমি, টেবলেট খাই আছা ন? তুমি নাগালেণ্ডৰ পৰা আহিছা, নিশ্চয় টেবলেট খাই আছা। তুমি টেবলেট খাই আহিছা। মই ছিগনেচাৰ খাইছোঁ, ছাৰ। তুমি, তোমাৰ ঘৰ ক'ত? বঙাইগাঁও। বঙাইগাঁও। তোমাৰ হেৰি, দেউতাৰ নাম কি? দেউতাৰ নাম কি? জেহৰুল ইছলাম। জেহৰুল ইছলাম। য়েছ। মাৰ নাম? আনিছা বেগম। কোনটো থানাত পৰা? মই বঙাইগাঁও। বঙাইগাঁও থানাত পৰা? য়েছ। হা? তোমাৰ হেৰি, কিমান বছৰ হ'ল তোমাৰ লাইচেন্স হেৰি সংগ্ৰহ কৰা? লাইচেন্স হ'ল মোৰ 2019ৰ পৰা। এতিয়া তুমি কৈফত দিবা তুমি থানাত ছাৰ, দেই। এইটো ছাৰ, আপলোড নকৰিবা, ছাৰ। এনেকা মই কিছু ড্ৰাগছ চাগছ কিছু খোৱা নাই। ইয়ে বেষ্ট। না, না। এইখন ট্ৰাক কি আনিছে ছাৰ? এনেকা ক'লা। হা? এতিয়া থানাত যা, থানাত যোৱা তুমি। দেই। তে যা, IC ছাৰৰ লগত কথা পাতিবি যা। যা, IC ছাৰৰ লগত কথা পাতিবি যা। কিয় এনেকা কৰা আছে? হা? তুমি মাল খাই ইমান ডাঙৰ এটা, আমি চাইকেল যেতিয়া চলাওঁ। আল্লাৰ কচম বুলি মাল খোৱা নাই মই। তুমি এইটো জাষ্ট ছিগনেচাৰ তাৰ পৰা খাই কিনে তুমি টেবলেটটো খাই আহিছা? টেবলেট কিয় খাম মই? তুমি টেবলেট খাই আহিছা, মই জানো একো নিচা নকৰো। তুমি ড্ৰাগছ খাই আহিছা, মই জানো। ছাৰ, আপুনি মিডিয়া হ'ব পাৰে, মই নিচা নকৰোৱে। তুমি টেবলেট খাই আহিছা। আৰু তোমাৰ লগত কথা পাতিলে, তোমাৰ লগত কথা পাতিলে গম পায় ন? মোৰ নিজৰ গাড়ী হয়, আনিছুৰ ইছলাম মোৰ নাম। এইখন মোৰ নিজৰ পাৰ্মানেণ্ট গাড়ী হয়, নিজৰ নামত গাড়ী আছে। দেখবি, RC দেখবি। Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum dan. Pini neli Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini pon kangtung mang lalo. Neli Diphu rongsopi pen rong chedam bom ahut neli phrang phrang ihum truck thepo, alangli ke Kohima pensi kevang pu. Anke tablet si kecho pon laso arleng pu hedi, tablet kecho athema hor kejun pute angnim longji, tame tablet kecho ke angnim ave mati di. Anke kangri thektik lo, alangli drugs ahormu si kecho pon. Mane ke gari neli phrang ekdom kepangtang kam kethe. Inut banghini aphan koi lam jong dolo inut ihum scooty ke, anke methan joni aphan koi tekang lam lo. Lapen ke neli mathalo lapu jongsi ili aphrang dam pen jongsi overtake pen khang pulote iliphan ke nangkhang kede tahai, si risk alam do. Lasi neli Bokolia khangji pulo, Bokolia ta khang kedelo laso arleng pu. Kalang kepachat Bokolia ta barricade ta tong hoi hoi an do. Halatum ta penang an whistle pine nangpudunlo. Amatsi neli lapu kailo, amatsi neli aphi aphi dunbom dunbom, amatsi Howraghat tiniali pen nangke Loringthepi an neli overtake lo. Amat neli Loringthepi along hala thana dak barricade do, amatsi police atum aphan than amatsi pachini amatsi gari bang nem check lo. Neli kenepdun thepi bang lalo, alang lason dumper, lason over speeding, ultra bus ajoine si penang an di ilitum chu hepta ilitum ani banghini apran dam nanglo, Dobokai bypass le dokdok, ultra ihum kepachat thektik, lasi kepachat thektik atum abang ilitum khangdun nangji ilitum lake le, ili khangdunre pusi thana sitame report pisi khangdun nangji athema over speeding ke si offence do, lake four lane along lake pachat nangji aron amatsi ave lapen ako accident a chances dopik, lasi ilitum conscious citizenship ke ilitum anuttin ta cherok tok anuttin ta lahai thekdun lang pote ilitum chesongdun nangji, ilitum pudun nangji. Lasi pini laso arleng pu aphan Muslim akhei bon, lasi dak Loringthepi IC aphansi neli somjai tekanglo, lalo.